Poila wo joto no phuaing kaham yaphaihphi ou. Akhe tini yo chung Isor ni kauthai kthar khnalai yag naima le Mathai bsung 5 mtang 3 ching yo 5 pairi ye pore nai. Akhe ro wo kaumkhrouh soi yagmo khe, Khakchangmung boi. Phai di, khnalai na. Phola ni bkhaoh wo ksu khe tongnai rao le ham kha. Kchuha le brao ni no ong ha. Uana ye ma tongnai rao le ham kha. Brao no le khamchang ri yag nai ha. Akol kchang rao le ham kha. Brao le purthimbi no bagra ongmai nai ha. Bo sasro kthar poremo chung joto ni sahka wo Isor asirbad khe ni ong thou.